Hatiku tenang luar biasa di sudut sunyi ini. Mihrabku menuju Mi'raj. Di sini ku sedar diriku, ku kenal Tuhan yang satu. Pahitnya dosa, manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku, getatanku, mihrabku, perjalananku, kiblat hatiku hanya untukmu. Jangan gelincir di nafsu. Ruang kecil ini, hatiku tenang luar biasa. Di sudut sunyi ini, mihrabku menuju Mi'raj. Di sini ku sedar diriku, ku kenal Tuhan yang satu. Pahitnya dosa, manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku, getatanku, mihrabku, perjalananku, kiblat hatiku hanya untukmu. Jangan gelincir di nafsu. Jauh sudah perjalananku, di mihrabku tersungkur syahdu. Jalan berliku ke lembah nafsu, hanya karena kau selamatkan aku. Ruang kecil ini, hatiku tenang luar biasa. Di sudut sunyi ini, mihrabku menuju Mi'raj. Di sini ku sedar diriku, ku kenal Tuhan yang satu. Pahitnya dosa, manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku, getatanku, mihrabku, perjalananku, kiblat hatiku hanya untukmu. Jangan gelincir di nafsu. Ruang kecil ini, hatiku tenang luar biasa. Di sudut sunyi ini, mihrabku menuju Mi'raj. Di sini ku sedar diriku, ku kenal Tuhan yang satu. Pahitnya dosa, manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku, getatanku,
perjalananku. Kiblat hatiku hanya untukmu. Jangan gelincir di nafsu. Jauh sudah perjalananku, di mihrabku tersungkur syahdu. Jalan berliku ke lembah nafsu, hanya karena kau selamatkan aku. Di ruang kecil ini, hatiku tenang luar biasa. Di sudut sunyi ini, mihrabku menuju mi'raj. Di sini ku sedar diriku, ku kenal Tuhan yang satu. Pahitnya dosa, manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku, ketatanku, mihrabku, perjalananku. Kiblat hatiku hanya untukmu. Jangan gelincir di nafsu. Di ruang kecil ini, hatiku tenang luar biasa. Di sudut sunyi ini, mihrabku menuju mi'raj. Di sini ku sedar diriku, ku kenal Tuhan yang satu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu idza radita, wa lakal hamdu ba'da ridha, wa usalli wa usallim ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Amin amin ya rabbal alamin. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla pada pagi 10 Ramadan. Pada pagi ini sahabat-sahabat sekalian, ya, kita diberikan kesempatan, masih lagi ada kehidupan, ya, masih dapat bertemu dalam majlis ilmu. Mari kita sama-sama saling mendoakan, ya, agar Allah mengampuni dosa-dosa kita seluruhnya, mengangkat darjat kita, menggandakan pahala kebajikan untuk kita semua, insya-Allah. Sahabat-sahabat, mari kita mulakan dengan Ummul Quran Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Apa khabar Puan Saadah Talib? Apa khabar Puan Wan Nazira Zakaria? Subhanallah. Saudari Haslina Hassan,
Puan Ruhayati Abdul Halim dan seluruh sahabat-sahabat yang Ustazah kasih dan cintai kerana Allah. Ya, dalam perhimpunan ini mari kita sama-sama niatkan ya kita belajar ini kerana Allah, kita bertemu kerana Allah. Ya, dan silakan sahabat-sahabat ya tekan butang share paling kurang 10 orang, jemput mereka, ya berikan link kepada mereka, insya-Allah mudah-mudahan menjadi jalan kebaikan kepada kita semua. Tidak ada satu kebaikan yang kita lakukan kerana Allah yang akan Allah persiakan. Ya, kecuali semuanya akan Allah kembalikan kebaikan, akan Allah lipat kali gandakan kebaikan dan kembalilah seluruh kebaikan itu kepada diri kita sendiri. InsyaAllah walhamdulillah. Sahabat-sahabat sekalian, hari ini ya yang kita nak bincangkan, yang kita nak kongsikan pada pagi ini, ya di bawah tajuk Kuhadapkan Wajahku. Kuhadapkan wajahku. Nak dihadapkan kepada siapa? Ya, mari kita melihat ataupun sama-sama kita menghayati surah Al-An'am ayat yang ke-79. Sebelum itu sahabat-sahabat sekalian, okey kita tengok dulu surah Al-An'am ayat 79 untuk kita memahami tajuk kita pada hari ini, kuhadapkan wajahku. Okey. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. Sesungguhnya aku menghadapkan diriku kepada Tuhan yang menciptakan langit dan bumi, cenderung kepada agama yang benar, dan aku bukanlah termasuk orang yang mempersekutukan Tuhan. Jadi kita dapat jawapan sahabat-sahabat sekalian. Kita hadapkan wajah kita kepada siapa? Kita hadapkan wajah kita, inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard. Kita hadapkan wajah kita kepada Allah yang menciptakan langit dan bumi. Kalau kita melihat dalam surah Al-An'am ini sahabat-sahabat sekalian, ayat yang ke-79 dan ayat-ayat yang sebelumnya, kita tahu bahawa di sana manusia mencari. Ya, manusia mencari siapakah Tuhan yang menciptakan dia? Siapakah Tuhan yang menciptakan kita? Siapakah Tuhan yang menciptakan segala makhluk, segala ciptaan yang begini hebat sekali? Kita lihat dalam surah Al-An'am, ya bagaimana tuan-puan sekalian, daripada ayat 76 lagi. Falamma janna alaihi al-lailu ra'a kawkaba qala hadha rabbi falamma afala qala la uhibbul afilin. Ketika malam yang gelap, dia melihat sebutir bintang. Lalu dia berkata, inilah Tuhanku. Tetapi tatkala bintang itu tenggelam, dia berkata, aku tidak suka kepada benda yang tenggelam. Maknanya apa? Tak mungkin ini Tuhan. Ya ada, kemudian tenggelam. Kemudian dilanjutkan lagi. فَلَمَّا رَأَى الْقَمَرَ بَازِغًا قَالَ هَذَا رَبِّي فَلَمَّا أَفَلَ قَالَ لَئِن لَّمْ يَهْدِنِي رَبِّي لَأَكُونَنَّ مِنَ الْقَوْمِ الضَّالِّينَ. Kemudian tatkala dia melihat bulan muncul, dia berkata, hadza rabbi, inilah Tuhanku. Tetapi setelah bulan itu terbenam, dia berkata, sesungguhnya jika Tuhanku tidak memberi petunjuk kepadaku, pastilah aku termasuk orang yang sesat. Maknanya disangkakan bulan itu Tuhan, tapi bulan itu datang muncul kemudian terbenam, itu bukan Tuhan. Dilanjutkan lagi. فَلَمَّا رَأَى الشَّمْسَ بَازِغَةً قَالَ هَذَا رَبِّي هَذَا أَكْبَرُ فَلَمَّا أَفَلَتْ قَالَ يَا قَوْمِ إِنِّي بَرِيءٌ مِّمَّا تُشْرِكُونَ. Bintang sudah, bulan pun sudah ya tuan-puan sekalian. Kemudian tatkala dia melihat matahari terbit, dia berkata, hadza rabbi, hadza akbar. Inilah Tuhanku, ini lebih besar. Maka tatkala matahari juga terbenam, dia berkata, wahai kaumku, sesungguhnya aku berlepas diri daripada apa yang kamu persekutukan. Lalu dalam pencarian kaum Nabi Ibrahim tu tuan-puan sekalian, akhirnya bertemu.
ya akhirnya dapat menghadapkan diri, dapat menghadapkan wajah kepada Allah, kepada Tuhan la ilaha illallah yang sebenar-benar menciptakan langit dan bumi. Ya, kita boleh baca pada surah Al-An'am ayat yang ke-79 tadi, inni wajjahtu wajhiya lilladzi fatara as-samawati wal arda hanifa wama ana minal musyrikin. Sahabat-sahabat sekalian, bukankah ia sebuah nikmat yang sangat besar? Sebahagian besar daripada kita sahabat-sahabat sekalian, ya sudah ditatang dengan Islam semenjak lahir lagi. Tak ada nak mencari bulan, bintang, matahari, tak ada nak mencari-cari siapakah Tuhan yang menciptakan langit dan bumi. Sebaliknya sebuah nikmat yang sangat besar daripada Allah Azza wa Jalla. Disambut kelahiran di atas muka bumi ini dengan kalimah Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itulah perkataan pertama yang kita semua dengari ketika mana kita lahir di atas muka bumi ini. Kita tidak mengalami ujian tuan-puan sekalian untuk mencari siapakah Tuhan, siapakah Allah, siapakah yang menciptakan kita, siapakah yang menciptakan langit dan bumi. Sebaliknya seolah-olah Allah pelawa kita, Allah jemput kita untuk terus langsung mengimani, mengetahui bahawa Allah adalah Tuhan. Tuhan adalah Allah yang menciptakan langit dan bumi. Tidakkah kita merasa bersyukur sahabat-sahabat sekalian? Kerana Allah terima untuk kita menghadap wajah kita kepada Allah Azza wa Jalla. Allah terima. Tanpa mempersoalkan sama ada wajah ini berlumur dosa ataupun bagaimana. Ada dua keadaan sekurang-kurangnya sahabat-sahabat sekalian. Bagaimana menunjukkan yang Allah menerima kita untuk menghadap Allah Azza wa Jalla, Allah yang maha sempurna, Allah yang maha hebat. Ada dua keadaan sekurang-kurangnya menggambarkan pelawaan Allah, jemputan Allah, alu-aluan daripada Allah untuk kita menghadap Allah Azza wa Jalla. Yang pertama, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ketika mana telinga kita, hati kita masih digerakkan, masih boleh mendengar seruan Hayya 'alas salah. Marilah salat. Marilah salat. Salat tuan-puan sekalian sebuah ibadah yang dimulakan dengan takbiratul ihram dan kemudian diakhiri dengan salam. Ketika mana takbiratul ihram tuan-puan sekalian kita membesarkan Allah dan kita qiyam di hadapan Allah. Lalu kita mulakan dengan doa al-istiftah, dengan doa pembukaan tuan-puan sekalian. Ataupun selalu dikenali dengan doa iftitah, doa pembukaan yang kita sebut wajjahtu wajhiya lilladzi fatara as-samawati wal ard wama ana minal musyrikin. Sebelum itu kita perakukan inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Pertama sahabat-sahabat sekalian, harus kita mensyukuri kepada Allah Azza wa Jalla kerana kita masih boleh terdengar. Kita masih boleh ada keinginan. Kita masih dicuit lagi oleh Allah Azza wa Jalla untuk apa? Ya, hadapkan wajahmu kepada Allah. Tak kira sama ada kita datang dalam keadaan berdosa, sama ada kita datang dalam keadaan kita seorang yang beriman, yang beramal soleh, tapi ketika mana Allah memanggil kita hayya 'alas salah, maknanya apa? Ya, Allah mengalu-alukan untuk kita menghadapkan wajah kita kepada Allah Azza wa Jalla. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fatara as-samawati wal ard. Hadapkanlah wajahmu kepada Allah. Allah tahu apa yang ditampung oleh wajah itu. Allah tahu di sebalik wajah itu apa yang ditampung pada kepala kamu, pada akal fikiran kamu, pada pandangan kamu, apa saja yang ada pada wajah tuan-puan sekalian. Ya, pada pandangan, pada mata, yang pandangan tu terlalu banyak dah melakukan maksiat kepada Allah. Allah tahu kita datang menghadap Allah dengan wajah yang kita hadapkan kepada Allah, tapi wajah itu menampung pendengaran yang syarat juga dengan dosa. Kita banyak mendengar perkara-perkara yang melalaikan. Kita banyak mendengar perkara-perkara yang tidak jelas, yang tidak benar, kita tidak tabayyun. Bahkan kemudian kita menjadi penyebar cerita-cerita palsu. Allah tahu. Kita menghadapkan wajah kita kepada Allah dalam keadaan wajah kita menampung lisan kita. Masya Allah, banyaknya dosa-dosa yang dilakukan oleh lisan.
Lisan ini selalu menyelamatkan tuan dirinya, empunya diri ini dengan pembohongan. Selalu sahabat-sahabat. Kita nak selamatkan diri kita nak jaga diri kita nak tutup dosa-dosa kita nak tunjukkan yang kita baik di hadapan manusia, tidak pernah puas lisan ini melakukan pembohongan. Supaya nampak kita macam baik-baik saja. Supaya nampak kita okey-okey saja. Inilah wajah yang kita bawa menghadap Allah Azza wa Jalla. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. Sebab itu pada perkara yang pertama, muslimin muslimat sekalian, bersyukurlah pada Allah. Ya Allah, ya Tuhan, kau terima aku menghadap. Kau terima aku menghadap dengan sangat mudah. Masya Allah mudahnya tuan-puan sekalian. Banding nak menghadap dengan manusia yang berpangkat, yang berjawatan, yang berpengaruh, jauh lebih susah. Nak kena buat appointment dulu, nak kena bagi justifikasi dulu tuan-puan sekalian. Kalau tak ada justifikasi, kalau tak ada reason, mungkin tak boleh jumpa sampai bila-bila. Ya, ini pengalaman tuan-puan sekalian. Masa mula-mula buat appointment, ada alasan. Bila sampai, akan datang lagi level-level tertentu. Orang-orang tertentu nak tanya, kenapa datang jumpa? Nak buat apa datang jumpa? Punyalah payahnya nak menghadapkan muka kita ini di hadapan orang yang besar-besar di atas muka bumi ini. Silap-silap tak jadi tuan-puan. Silap-silap kita menunggu kemudian hampa. Silap-silap kita jumpa tapi kita tak dapat apa yang kita hajatkan. Itu kalau kita menghadapkan wajah kita ini di hadapan manusia. Itu kalau kita hadapkan wajah kita di hadapan manusia yang terhormat, yang Allah berikan jawatan pangkat atas dunia, silap-silap kita balik malu muka kita tuan-puan sekalian. Silap-silap kita macam terhegeh-hegeh kat depan manusia. Tapi tidak di hadapan Allah. Tidak di hadapan Allah. Seorang hamba Allah yang berdosa, yang datang dengan jutaan keinginan, hajat kepada Allah. Tak malu diri, hajat banyak tapi dosa juga banyak. Tapi Allah menjawab, bila kita berdiri di hadapan Allah, bila kita mulakan dengan istiftah, aku ni ya Allah, padahal kadang-kadang palsu saja yang kita ucapkan. Kita kata inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Itu hanya sebuah keazaman tuan-puan, tapi bukan sebuah hakikat yang pasti yang telah kita buat. Kita hanya mengatakan bahawa salatku, hidupku, salatku, ibadahku, hidupku dan matiku lillahi rabbil alamin. Itu hanya sebuah keazaman sahabat-sahabat. Realitinya kadang-kadang bukan seperti itu. Berapa banyak yang kita buat, kiblat hati kita bukan kepada Allah. Berapa banyak yang kita cakap, kiblat hati kita bukan kepada Allah. Terlalu banyak lagi hubbud dunia, hubbul riasah, hubbul mal, hubbul jah. Cinta dunia, cinta pangkat, cinta pengaruh, cinta harta, cinta duit, cinta segala. Tapi Allah menerima kehadiran kita walaupun kita datang dengan kepura-puraan, walaupun kita datang dengan ketidakjujuran. Allah terima. Ya, kita dah hafalkan azam tu, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, dan kedatangan kita sangat mudah. Tuan-puan tinggal angkat takbiratul ihram, berniat. Tuan-puan silakan solat di mana-mana. Bumi Allah ni bersih, suci tuan-puan sekalian, di mana-mana. Tuan-puan tak payah buat appointment. Tuan-puan tak payah panggil PA sana, PA sini. Tak perlu. Allahu Akbar antara kita dengan Allah Azza wa Jalla. Dan Allah tidak pernah bertanya, kenapa kau datang jumpa aku? Allah tidak pernah bertanya, apa justifikasi kau jumpa aku? Apa reason kau jumpa aku? Apa yang kau nak jumpa aku? Tapi Allah memanggil dan menjemput. Hayya ala salah, mari solat. Mari datang jumpa aku. Kamu tak tahu keperluan kamu, tapi aku tahu apa yang kamu perlukan dalam hidup kamu. Mari sini, mari datang jumpa Allah. Tuan-puan, tidak rasa malukah kita? Ya, tidak rasa bersyukurkah kita? Kita masih diberikan kesempatan untuk menghadapkan wajah yang belum berdosa ini, sahabat-sahabat sekalian, di hadapan Allah Azza wa Jalla dengan begitu mudah. Sebab itu, ya, ketika mana kita boleh solat, ya sahabat-sahabat sekalian, tolonglah syukuri, alhamdulillah ya Allah. Ada saja orang yang tidak solat. Ada saja orang yang sudah lama meninggalkan solat. Ada saja orang yang tak pernah terpanggil dan tidak rasa berdosa pun, ia tidak solat di hadapan Allah, tidak solat. Maknanya tidak melaksanakan ibadah solat. Tapi alhamdulillah, ia sebagai menggambarkan bahawa Allah masih sudi melihat kita. Allah masih memberikan peluang dan petunjuk kepada kita
maka alhamdulillah, ya kita selalu berada, kita selalu memenuhi panggilan-panggilan Allah untuk kita menunaikan ibadah solat. Sahabat-sahabat, muslimin muslimat yang dikasihi sekalian. Yang kedua, perasan tak kita di antara waktu yang kita mengungkapkan bahawa kita menghadapkan wajah kita kepada Allah ialah dengan kita melihat kepada sebuah doa yang diajar oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masa bila kita nak baca doa tu sahabat-sahabat sekalian, kita baca doa tu sebelum tidur. Ia merupakan doa yang diajar oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum tidur. Ya, dan hadis ini direkodkan oleh Imam Bukhari dalam Sahih Bukhari. Nombor hadis 6311 tuan-puan sekalian. Nabi ajar pada kita dan kita mengungkap dalam doa tersebut perkataan ku hadapkan wajahmu. Ustazah bacakan hadisnya sahabat-sahabat sekalian. Idza ataita madja'aka fatawadda' wudu'aka lis-salah thumma ittaji' 'ala shiqqika al-ayman wa qul. Jika kamu mendatangi tempat pembaringanmu, maka berwuduklah seperti mana wudukmu untuk melakukan salat. Kemudian berbaringlah kamu di atas lambung kamu di sebelah kanan dan katakanlah, Allahumma aslamtu nafsi ilaik wa wajjahtu wajhi ilaik wa fawwadtu amri ilaik wa alja'tu dhahri ilaik rahbatan wa raghbatan ilaik la malja'a wa la manja minka illa ilaik amantu bi kitabika alladhi anzalta wa nabiyyika alladhi arsalta fa in mutta 'ala al-fitrah faj'alhunna akhira ma taqul. Nabi ajarkan doa tadi dan di hujungnya Nabi bersabda, sekiranya kamu mati, maka matinya kamu dalam keadaan fitrah, faj'alhunna akhira ma taqul, maka jadikanlah kata-kata doa ini sebagai perkataan terakhir yang kamu sebut sebelum kamu tidur. Apa doanya sahabat-sahabat? Allahumma aslamtu nafsi ilaik. Ya Allah, aku menyerahkan diriku kepadamu. Wa wajjahtu wajhi ilaik. Dan aku mengarahkan wajahku kepadamu. Wa fawwadtu amri ilaik. Aku serahkan kepadamu. Sesudah menghadapkan wajah kepadamu, aku serahkan seluruh urusanku kepadamu. Wa alja'tu zahri ilaik. Dan aku sandarkan diriku kepadamu. Raghbatan wa rahbatan ilaik. Dalam keadaan aku mengharap pada engkau dan dalam keadaan aku takut kepada engkau. La malja'a wa la manja minka illa ilaik. Tidak ada tempat berlindung, tidak ada tempat menyelamatkan diri dari ancamanmu kecuali kembali kepadamu. Amantu bi kitabika alladhi anzalta. Aku beriman kepada kitab yang engkau turunkan. Wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Dan aku beriman dengan nabi yang engkau utuskan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sahabat-sahabat sekalian, apa yang dititipkan oleh baginda Nabi SAW ini terlalu hebat. Pengalaman ustazah ya sahabat-sahabat sekalian, sama ada mungkin pada akhir usia 30-an, 39, ya nak masuk umur 40, awal 40-an, 39, 40, 41. Itu kalau tak silap ustazah lah ya, secara tepatnya mungkin ada beza, entah 42 ya macam tu. Apa yang berlaku pada ustazah dulu? Macam tak sihat, tuan-puan sekalian, tak sihat. Ustazah tidak boleh tidur malam. Sangat susah untuk tidur malam. Ya, bila tak boleh tidur malam, tuan-puan sekalian, dia bukan tak boleh tidur malam yang biasa-biasa. Makna kata kita boleh cakap, tak apalah, tak boleh tidur malam, bacalah Quran. Tak boleh tidur malam, bacalah buku. Dia bukan macam tu. Dia tidak boleh tidur malam dan keadaannya resah. Dia tak boleh tidur malam dan dia ada banyak kerenah. Ya, dia tak boleh tidur malam dan dia rasa badan dia panas. Ya, dia rasa ada macam ada. Wallahu ta'ala a'lam sahabat-sahabat. Tapi itulah yang ustazah lalui. Pada ujung usia 30-an dan pada awal 40-an. Berubat ke sana kemari. Ya, sampai jumpa psikiatris tuan-puan sekalian. Kenapa? Sebab bila kita tak boleh tidur malam, ya tuan-puan sekalian, habis terganggu
ia terganggu semua urusan hidup kita di siang hari. Ya, emosi kita dan sebagainya. Masya Allah, sampai satu peringkat sahabat-sahabat sekalian, sebab ustazah perlukan tidur tu. Perlukan tidur. Ya, jadi bila kita tak tidur, suami kita dah tidur, kita mula nak rasa marah. Kita rasa macam kita terpaksa melalui seorang diri. Ya, itu adalah perkara yang ustazah lalui. Kenapa jumpa psikiatris? Sebab mula nak bergantung dengan ubat-ubatan. Bila doktor tersebut dengar, ya, dia kata, kamu kena makan ubat. Dia bekalkan macam-macam, ubat A, ubat B, ubat C. Yang ni sebiji, yang ni sebiji, yang ni sebiji. Tuan-puan, ubat-ubatan tu, Masya Allah, tak tahu kenapa. Bila ustazah makan ubat tu, Masya Allah, lepas tu, dia punya kesan sama macam kalau ustazah lepas mengambil bius penuh pembedahan. Lepas bius penuh pembedahan, bila bangun daripada pembedahan, bila sedar, Masya Allah, subhanallah, sahabat-sahabat, tubuh badan akan rasa sakit sangat. Dia rasa sakit, rasa lenguh, habis tubuh badan. Demikian yang ustazah rasakan bila makan ubat tu. Ia mungkin ubat tidur, ia mungkin ubat penenang. Ustazah makan, kalau tak silap ustazah, ia kurang daripada 3 hari. Hari pertama, hari kedua, mungkin hari ketiga ataupun tak sempat hari ketiga. Lepas tu ustazah kata, takkan makan dah ubat tu. Tak boleh. Ia sakit badan. Merayu pada Allah, ya Allah, kenapa ya Allah? Kenapa aku jadi macam ni? Subhanallah, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Ya Allah, bantu. Allah dekatkan. Tiba-tiba terjumpa doa ini, tuan-puan sekalian. Sebelumnya, ustazah baca doa lain sebelum tidur. Bismikallahumma ahya wa amus. Ya, baca 3 qul, baca surah Al-Mulk, kadang-kadang baca suratul Waqi'ah. Tapi kemudian dia bertemu dengan doa ni, tuan-puan sekalian. Dan bila ustazah bertemu dengan doa ni, Allahu Akbar, jatuh cinta sangat dengan kandungan doa ini. Ya, terasa macam itulah kesempatan sebelum kita tidur malam, kita bercakap dengan Allah Azza wa Jalla. Kemudian ustazah hayati betul-betul setiap kalimah yang ada pada doa ni. Allahu Akbar. Subhanallah, tuan-puan sekalian. Sangat ajaib. Bertahun-tahun mencari penawar ketika itu. Berubat macam-macam cara, alternatif, rawatan Islam, semua cari, usahakan. Subhanallah, ia semudah sebenarnya mengamalkan doa ini. Ya. Bila waktu malam, tuan-puan sekalian, baca doa ni sambil menangis. Allahumma laka aslamtu nafsi ilaik. Setelah pertarungan bertahun-tahun, tak boleh tidur malam, susah tidur malam, tak tahu apa jadi dengan emosi. Lalu kita mengatakan, ya Allah, aku serah diri aku seluruhnya pada Engkau, ya Allah. Aslamtu nafsi ilaik. Aku bagi seluruh diri aku pada Engkau. Masa tu kita rasa ringan. Dah tak payah fikir apa-apa lagi. Ya, tak payah, agaknya terlalu banyak berfikir juga kot sahabat-sahabat, ya, sampaikan kita punya fikiran tu tak boleh nak shut down kan, ya, macam kita punya laptop. Kalau tak boleh nak shut down tu susah juga kan. Ya, masih lagi maknanya masih lagi berfikir. Jadi bila sebut Allahumma aslamtu nafsi ilaik, terus rasa ringan. Ya Allah, aku serahkan segala-galanya pada Engkau. Aku serahkan jiwa raga aku pada Engkau. Tak kira macam mana keadaan jiwa raga aku adalah hamba-Mu, ya Allah. Ya, baik buruk aku adalah hamba-Mu. Allahumma aslamtu nafsi ilaik. Wa wajjahtu wajhi ilaik. Rasa tebal muka ni, sahabat-sahabat, ketika mana menyebut wa wajjahtu wajhi ilaik, dan aku hadapkan wajahku kepada Engkau, ya Allah. Wa fawwadtu amri ilaik. Dan seluruh urusanku aku bungkus bagi pada Engkau, ya Allah. Seluruh urusanku aku serah semuanya pada Engkau, ya Allah. Wa alja'tu zahri ilaik. Dan aku bersandar pada Engkau, ya Allah. Bila sebut wa alja'tu zahri ilaik, rasa ringannya, ya Allah, sahabat-sahabat. Bersandar pada Allah. Bersandar pada keagungan Allah, kekuatan Allah, kemahakayaan Allah, kedermawanan Allah, kepada Allah yang Maha Penyembuh. Rasa macam tidak perlu memikul apa-apa lagi dalam hidup ni. Seluruh beban, seluruh masalah, ketika mana kita mengatakan wa alja'tu zahri ilaik, aku bersandar kepadamu, ya Allah. Rasa ringan, sahabat-sahabat. Rahbatan wa raghbatan ilaik. Dalam keadaan aku rasa takut sangat dengan Engkau, ya Allah.
Dalam keadaan aku rasa harap sangat dengan Engkau, ya Allah. La malja wa la manja minka illa ilaik. Tak ada tempat pelarian, tak ada tempat perlindungan, tak ada tempat nak selamat daripada segala ancaman kecuali aku kena kembali kepadamu, ya Allah. Amantu bi kitabikal ladzi anzalta wa bi nabiyyikal ladzi arsalta. Aku telah beriman, ya Allah, dengan kitab yang Engkau telah turunkan. Aku telah beriman, ya Allah, dengan Rasul yang telah Engkau utuskan. Masya Allah, subhanallah, sahabat-sahabat. Ya, ulang. Tak tahu ulang berapa kali sampai tertidur. Rasa ringan, rasa lega. Ya, waktu tu terasa apa? Ya, terserah Allah, terpulang Allah. Aku mungkin bangun pagi esok dan aku mungkin tidak akan bangun lagi. Ya, pada doa yang lain, apa yang kita sebut di hadapan Allah ialah, sekiranya ya Allah, roh ini tidak kembali kepada diriku ini, maka ya Allah, ampunilah ia. Sekiranya roh itu kembali semula kepada aku, ya Allah, maka bantulah dan berilah kekuatan untuk aku hidup sebagai hamba-Mu yang saleh. Tapi kalau kau tak kembalikan, kau pegang roh tu, maknanya aku ni matilah. Tak bangun dah lah esok pagi, mati, maka ampunilah dan rahmatilah ya Allah. Subhanallah, sahabat-sahabat sekalian, terlalu lapang, terlalu ringan. Menyerahkan seluruh urusan kepada Allah dan kita menyebutnya. Habis segala jiwa raga sampai ke wajah-wajah kita kata dah, aku hadap wajah aku kepada Engkau. Tak ada fikir esok nak masak apa ke tak ada, tuan-puan. Ya, dalam keadaan itu, masa yang Ustazah kurang sihat, betul-betul serah diri pada Allah. Betul-betul terasa kita ini dalam genggaman Allah. Nyawa kita dalam genggaman Allah. Jangan cakap pasal tubuh badan, jangan cakap pasal sakit sihat kita, bahkan seluruhnya, yakni nyawa kita dalam genggaman Allah, terpulang Allah. Serah diri pada Allah. Dan Alhamdulillah, sampai hari ini tuan-puan sekalian, sampai hari ini sedap je tidur. Ya, boleh je tidur. Alhamdulillah, Allah berikan tidur sebagai sebuah kerehatan. Alhamdulillah, ketika ini Ustazah merasakan tuan-puan sekalian, ya walaupun tidur kita mungkin sekejap, tapi kalau kita beramal dengan doa ini, Masya Allah, Subhanallah, ya kita terasa tidur kita itu kita akan dapat yang dikatakan sebagai deep sleep, tidur yang dalam, tidur yang menyihatkan, tidur yang dapat memenuhi hak keperluan badan. Ya Allah mencukupkan, walaupun mungkin masa yang tidak terlalu panjang, tempoh tidur tidak terlalu lama. Ini barakah tuan-puan sekalian. Ini pertolongan daripada Allah. Dua perkara tadi yang Ustazah katakan. Yang pertama, syukurilah. Saat kita menghadap Allah dalam qiyam, ketika mana kita salat, itu adalah satu nikmat yang sangat besar. Allah mudahkan seluruh urusan kita untuk menghadap Allah Al-Wahidul Qahhar. Allah yang maha hebat, Allah yang maha perkasa. Sedangkan kita bukan sesiapa pun. Ya, sedangkan kita ni sebenarnya tak layak nak letakkan wajah kita di hadapan Allah, nak hadapkan wajah kita di hadapan Allah Azza wa Jalla. Sahabat-sahabat yang Ustazah kasihi sekalian, ya. Bila menyebut tentang wajah ini tuan-puan sekalian, mari kita melihat pada surah Al-Baqarah ayat 177. Dan ini mengakhiri insya-Allah ya pertemuan kita pada hari ini. Dalam surah Al-Baqarah ayat 177, sahabat-sahabat sekalian, Allah menerangkan tentang maksud. Ya, Allah menerangkan tentang menghadapkan wajah itu tuan-puan sekalian sebenarnya mengandungi makna kebajikan, mengandungi makna albir, mengandungi makna kebaikan. Lalu ia bukanlah semata-mata menghadapkan wajah, tapi biarlah kita datang tuan-puan sekalian dengan kebajikan. Biarlah kita menghadap Allah dengan kebaikan. Jadi mari kita melihat betapa indahnya suratul Baqarah ayat 177. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibalal masyriqi wal maghrib. ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين
والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. صدق الله العظيم. Bukanlah menghadapkan wajahmu ke arah timur dan barat itu suatu kebajikan. Akan tetapi, sesungguhnya kebajikan itu ialah beriman kepada Allah, kepada hari kemudian, kepada malaikat-malaikat, kepada kitab-kitab, kepada nabi-nabi, dan mengeluarkan harta yang dicintainya kepada kerabatnya, kepada anak-anak yatim, kepada orang-orang miskin, kepada musafir yang memerlukan pertolongan, kepada orang-orang yang meminta-minta, dan memerdekakan hamba sahaya, mendirikan solat, menunaikan zakat, orang yang menepati janjinya apabila dia berjanji, dan orang yang sabar dalam kesempitan, dalam penderitaan, dan dalam peperangan. Mereka itulah orang yang benar-benar imannya, dan mereka itulah orang yang bertakwa. Masya Allah, tuan puan sekalian, ketika mana kita hadapkan wajah kita kepada Allah Azza wa Jalla, jangan datang dalam bentuk tin kosong. Jangan datang dalam keadaan yang kosong. Ya, bahkan kita harus berusaha sahabat-sahabat sekalian untuk memenuhi makna albir, makna kebajikan ini, makna kebaikan ini. Apa dia? Iaitu kita datang dalam keadaan kita hadapkan wajah kita kepada Allah dan hati kita beriman dengan Allah Azza wa Jalla, dengan Rasul, dengan kitab, dengan hari akhirat, ya, dengan para nabi. Dalam keadaan kita selalu mengeluarkan daripada harta yang kita cintai untuk kaum kerabat kita, untuk fakir miskin, untuk orang yang fisabilillah, untuk orang yang meminta, untuk orang yang susah. Tuan puan sekalian, dalam keadaan kita menghadap kepada Allah, ya, ketika mana kita salat, qiyam, kita salat, kita wajib hadapkan wajah kita kepada Allah. Kita datang dalam keadaan kita adalah manusia yang dengan izin Allah boleh sabar, boleh menanggung penderitaan, ya, boleh sabar dengan ujian, boleh tenang menghadapi tribulasi dalam perjuangan. Inilah orang yang benar, inilah orang yang bertakwa, inilah orang yang paling indah, paling cantik, paling beradab ketika mana menghadap wajahnya di hadapan Allah Azza wa Jalla. Jadi sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, ya, dalam masa yang sangat terbatas, itulah yang mampu Ustazah huraikan. Ya, sebagai pencetus kepada kita semua, betapa nikmatnya saat kita salat kepada Allah. Ya, betapa wajar dan seharusnya kita, ya, memperindahkan saat dan suasana ketika mana kita nak tidur malam. Biar kita bersiap sedia, tuan puan sekalian, umpama bersiap dengan kematian yang kecil. Bagaimana besarnya keinginan kita, hajat kita untuk husnul khatimah, menghadapi kematian yang besar dengan sebaik-baiknya. Maka mari kita didik, mari kita cobakan ikhtiarkan untuk sebuah kematian kecil yang setiap malam kita nak tidur, kita buat cantik-cantik, kita buat indah-indah, kita akhiri dalam keadaan selesai segala urusan. Bagaimana kita menyelesaikan urusan kita? Serah pada Allah, kembali pada Allah, mengakui kelemahan kita di hadapan Allah, ya, minta tolong sungguh dengan Allah, bersandar dengan Allah, wa alja'tu zahri ilaik. Maka itulah gambaran, ya, manusia yang benar-benar mensyukuri dan menghargai saat, ya, untuk dia bertemu dengan Allah, menghadapkan wajahnya kepada Allah Azza wa Jalla. Terima kasih sahabat-sahabat sekalian atas perhatian yang diberikan. Ya, Ustazah dengan rasa malu sebenarnya ketika mana mengajak tuan puan sekalian untuk terus membantu dan menyokong usaha kami, ya, pembangunan fasa kedua Ma'had Tahfiz Integrasi Madinatul Huffaz. Setiap hari Ustazah mengajaknya, setiap hari bertambah rasa malu. Ya, setiap hari tuan puan sekalian. Tapi ketika mana Ustazah rasakan, ingatkan, aku tidak memintanya untuk diri aku. Aku bukan buat untuk diri aku. Aku bukan meminta-minta sedekah untuk diri aku, kegunaan aku. Kala, sama sekali tidak. Tapi untuk ummah, ya, untuk sebuah ma'had tahfiz, integrasi, untuk sebuah institusi yang cuba memberikan sebuah komitmen yang besar untuk mendidik generasi Al-Quran.
Dan Ma'had Tahfiz tu telah beroperasi masuk tahun yang kelima, tuan-puan sekalian. Kita nak besarkan sikit. Ya, kenapa? Sebab Masya Allah, ya terlalu ramai yang minta untuk masuk, ya memujuk. Tapi kita ada kekangan tempat. Fasa yang pertama hanya cukup maksimal 180 orang sahaja. 2 tahun graduasi telah berlaku. Pelajar-pelajar telah pun keluar daripada SPM. Ya, Masya Allah, bertemu dengan alumni Ma'had Tahfiz Integrasi Nurul Hufaz. Rasa nyaman sangat, rasa tenang sangat bertemu dengan anak-anak didik kita. Alhamdulillah. Allahul Musta'an. Sekarang nak dibesarkan. Alhamdulillah, 50 ke 60% telah pun siap. Sahabat-sahabat yang duduk dekat kawasan Kuala Lumpur, Selangor, silakan melintaslah. Lalulah, lewatilah depan sekolah tu, depan tapak pembangunan. Tengok sendiri bagaimana ya pembangunan progres yang sentiasa daripada hari ke hari. Dengan izin Allah, dengan bantuan Allah, kami berusaha untuk memenuhi tuntutan, ya, memenuhi tanggungjawab, menguruskan wakaf dengan sebaik-baiknya. InsyaAllah, Allahul Musta'an. Jadi pada hari ke-10 Ramadan, Ustazah menanggung rasa malu untuk meminta, memohon, merayu pada sahabat-sahabat sekalian, tolonglah sebarkan tuan-puan. Sebarkanlah, ramai lagi yang tak tahu, ramai lagi yang tak dengar. Tolonglah kami, bantulah kami. Allahul Musta'an, la hawla wa la quwata illa billahil aliyul azim. Mudah-mudahan ia menjadi jariah yang benar-benar dibantu oleh Allah, dipandang oleh Allah. Ya Allah, ya Tuhan, ya di samping tu sahabat-sahabat, tolonglah doakan kami, tolong doakan. Ya, tolong doakan agar Allah memilih kami, Allah membantu kami untuk menjadi orang yang amanah, yang ikhlas, diberikan kesihatan, kekuatan yang luar biasa, diberikan sentuhan murabbi, sentuhan yang boleh mendidik ummah, mendidik generasi, supaya Allah jaga anak-anak Madinatul Huffaz dan tahfiz-tahfiz yang lain, tuan-puan sekalian. Bahkan untuk pengetahuan tuan-puan, ya, kami di Madinatul Huffaz bila mendengar ada tahfiz sana sini, ya, yang kebocoran, yang memerlukan bantuan, alhamdulillah kami mengambil tanggungjawab. Sudah beberapa kali kami di Madinatul Huffaz mengeluarkan sumbangan itu untuk membantu juga tahfiz yang lain. Ya, baru-baru ni 50,000 kami keluarkan membantu sebuah tahfiz yang ada projek yang mereka nak lakukan, tapi mungkin mereka tak cukup kapasiti untuk menghebahkannya, ya, kepada masyarakat umum. Mungkin dari sudut media, ya, masih lagi ada kekangan. Jadi kami bantu. Ya, kalau ada lebihan tuan-puan sekalian, bahkan bukan soal lebihan. Kalau kami tengok ada tempat lain yang memerlukan lebih mendesak lagi, kami buat keputusan, tak apalah, sekolah kita ni ambil masa, ya, insya-Allah masih boleh ada ruang lagi. Yang itu keperluan mendesak, ya, sekolah tu dah bocor dan sebagainya, tak apa, kita bagi langsung, kita bagi terus. Ini adalah komitmen kami bersama sebenarnya tuan-puan sekalian untuk menjaga institusi tahfiz ini. Mudah-mudahan diberkati oleh Allah Azza wa Jalla. Jazakumullah khairan katsira. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita bertemu pada pagi esok lebih awal jam 4 pagi tuan-puan sekalian, sehinggalah bawa kepada doa kepada mihrab Ramadan jam 6.45 pagi, dan esok Ustazah akan bersiaran 6.45 pagi untuk mihrab Ramadan bersama dengan tuan-puan di bawah tajuk Aku Malu, Aku Malu. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sahabat-sahabat semua, tuan-puan yang budiman, Ustazah mewakili warga Madinatul Huffaz mengucapkan jazakumullah khairan katsira atas keprihatinan tuan-puan semua kepada pembangunan Madinatul Huffaz fasa yang kedua. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikanlah ya Allah kepada semua yang menginfakkan harta mereka untuk membantu pembangunan tahfiz Madinatul Huffaz. Kurniakanlah kelapangan dan keberkatan kepada rezeki mereka. Kurniakanlah sakinah mawaddah kepada keluarga mereka. Ya Allah, ya Tuhan kami, hidupkanlah kami semua ya Allah. Dengan Allah semakin taat, dengan manusia semakin bermanfaat. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikanlah kepada semua yang terlibat dalam pembangunan tahfiz Madinatul Huffaz redha-Mu ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, kurniakanlah kepada kami dan kepada mereka mutaba'ah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Allahul musta'an. Jazakumullah khairan katsira. Alhamdulillah, sahabat-sahabat semua, tuan-puan yang budiman, Ustazah mewakili warga Madinatul Huffaz mengucapkan jazakumullah khairan katsira atas keprihatinan tuan-puan semua kepada pembangunan Madinatul Huffaz fasa yang kedua. Ya Allah, ya Tuhan kami,
berikanlah ya Allah kepada semua yang menginfakkan harta mereka untuk membantu pembangunan tahfiz Madinatul Huffaz. Kurniakanlah kelapangan dan keberkatan kepada rezeki mereka. Kurniakanlah sakinah mawaddah kepada keluarga mereka. Ya Allah ya Tuhan kami, hidupkanlah kami semua ya Allah. Dengan Allah semakin taat, dengan manusia semakin bermanfaat. Ya Allah ya Tuhan kami, berikanlah kepada semua yang terlibat dalam pembangunan tahfiz Madinatul Huffaz redha-Mu ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, kurniakanlah kepada kami dan kepada mereka mutaba'ah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Allahul musta'an. Jazakumullah khairan katsira. Alhamdulillah, sahabat-sahabat semua, tuan-puan yang budiman, Ustazah mewakili warga Madinatul Huffaz mengucapkan jazakumullah khairan katsira atas keprihatinan tuan-puan semua kepada pembangunan Madinatul Huffaz fasa yang kedua. Ya Allah ya Tuhan kami, berikanlah ya Allah kepada semua yang menginfakkan harta mereka untuk membantu pembangunan tahfiz Madinatul Huffaz. Kurniakanlah kelapangan dan keberkatan kepada rezeki mereka. Kurniakanlah sakinah mawaddah kepada keluarga mereka. Ya Allah ya Tuhan kami, hidupkanlah kami semua ya Allah. Dengan Allah semakin taat, dengan manusia semakin bermanfaat. Ya Allah ya Tuhan kami, berikanlah kepada semua yang terlibat dalam pembangunan tahfiz Madinatul Huffaz redha-Mu ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, kurniakanlah kepada kami dan kepada mereka mutaba'ah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Allahul musta'an. Jazakumullah khairan katsira.